Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Please sit down. Thank you, officers of RMFB 8. And now, ladies and gentlemen, please welcome our beloved Municipal Mayor, Honorable Roland Boy Evardone, for the welcome remarks. Maupay nga patron ha aton ngatanan, ngan maupay nga mapaso nga kulop. An akon pagrespeto kan Padre Banix Fortin, an aton kura paroko, ngan an iba nga kapadian nga yana nakikiduyog hit aton kapatronan. An aton mga membro han konseho, pinangungunahan han aton Vice Mayor, Vice Mayor Rolando Evardone, mga head of agency nga magkadurudilain nga national agency dinhi ha Arteche, adi hi Sir Evangelio, an aton CO han 801st, an PNP naton, no? Adi hi Sir Engineer Villalon, an aton SO Arteche, Congratulations, Sir Villalon, ano, han maupay nga show kagab-i. Parakpakan naton, together with the faculty and staff han Eastern Samar State University Arteche Campus. An aton BFP, Sir Susista, Sir Susista la gihap, an aton bag-o nga district head han Arteche District, an aton tagapagtudlok, Ma'am Lira, aton ngatanan, mga kabataan nga pinarid, an mga miyembro han banda, an aton mga panel of judges, to our newly crowned Binibining Arteche Turismo and her Royal, ano tawag ito, ma'am? Court? Royal Court. Court. Malala naman magsasampay hin kaso. Entourage, entourage na la para mas maupay. Congratulations. Ha aton ngatanan, maupay nga kulop ngan maupay nga patron. Maupay nga patron. Maupay man liwat. Diri bumaton, diri pa papamatronon. Hala. Balitaw, in behalf of the local government unit han Arteche, anhi kita yana han aton final nga activity para han aton civic activities para han aton kapatronahan, ano? Pero yana nga gab-i, may-ada pa kita sarayaw para han aton Fiesta Grand Ball yana nga tuig, no? Sugad hit aton nababatasan, ngatanan nga aton kita or gala hit aton sarayaw, iginahatag ito naton ngadto hit aton simbahan, no? Walang labis, walang kulang, no? Kay it pagkaon, it irimnon, ginlilibre na iton hit aton local government unit, an aton Magturukar provincial band, live band, ano nga iginhatag or iginpahuram ha aton, han aton minahal nga gobernador, Governor Ben P. Evardone, no? Parehas hit diri ak naiaara hit parade nga ala 1 kay gipapasui kay an laglabay nga mga tuig, no, labay nga mga patron, an aton man gud parade dinhi nga naiaaraan alas 6 han aga, no, para mahidlom pa. Pero may-ada kasi mga nag-request nga mga banda nga kon pwede kuno, ikada han ala 1 an parade para diri kuno hira magbiniyahe hin kaagahon. An problema pa gud, waray pa gud hira kadayon han pagbuli. Waray pa gud hira kadayon pagbuli, no? Pero naintindihan ko gihap kay pag an mga high school, labi na kay nagme-make up pa man, no? Kaagahon pa la kuno, alas 2, kon alas 6 an aton parade, alas 2 pa la nagme-make up na. Waray sapayan kunta it mga tiparig la sugad hit kanan mga taga-LGU kay it lipstick, diretso na it iya kuan, ano ini, diretso na it iya pangkiray, kuan, ngatanan na, no? Diri sugad hini nga mga kadaragan-an, kay kinahanglan talaga nga maghusay. Anyway, ha aton ngatanan, di na maghihinalabahin istorya. Siring ko pa kagab-i, an pinakaimportante man gud nga tinuod nga kahulogan hit patron, it pagpasalamat hit aton makagarahom nga Ginoo. So, despite an aton mga activities, an naglabay nga mga adlaw, ayaw naton hingalimti an pagpasalamat han aton makagarahom nga Ginoo, an ngatanan nga grasya nga ginpaangbit niya ha aton pinaagi han aton pagpasalamat kan Senior San Ramon Nonato han iya mga pag-ampo ha aton, no? Arteche is so blessed, no? Diri kita nahingangadto kon ano it Arteche yana, kun diri kita gingrasyahan hit makagarahom nga Ginoo, no? As a matter of fact, maaram kita ngatanan, pagbagyo han Ambo, no? Grabe an damage dinhi ha aton, 2,500 nga mga household an totally damaged. Pero maluoy sa Diyos, waray nahibang, waray, or waray nakuha nga kinabuhi. Usa iton nga manifestasyon nga ginhihigugma kita hit makagarahom nga Ginoo, asya man gud it pinakaimportante. Bahala na la it mga propiedad mawara, diri la it aton mga tagsa-tagsa nga kinabuhi, no? Nag-agi an pandemic, kaluoy sa Diyos, an Arteche, han bug-os nga Eastern Samar, an nag-uusaan na la nga bungto nga waray kita recorded nga namatay dara han pandemya. No, so usa ito nga angay naton igpasalamat kita aton Makagarahum nga Ginoo, pinaagi kan Señor San Ramon Nonato. So, kahuman it aton activity yana nga kulop, may-ada diretso misa para han bisperas, tapos buwas it aga an aton pontifical mass, no? Asya it pinakaimportante naton. Para hadton mga puro kabataan, may-ada pa kita hit September 1, may-ada pa kita street party dinhi, no? Diri ka street party, kani man na plaza. Rave party, no? May-ada kita mga DJs nga gin-invite tikang ha Tacloban para magparisyo hit aton na sarayaw hit September 1, no? So, party will never stop or will never end in Arteche, bisan kon liwas na iton, no? Kanan mga youth la, it kanan kalagsan buwas. Ay na makapagpinakiurang hit kabataan, it mga senior citizen, buwas kam. Balitaw, no, di na maghihilalaba, kay may-ada pa kita mga contestant nga magpapakita han ira mga mag-upay nga panhada han ira mga banda. Ha aton ngatanan, damo-damo nga salamat hit iyo padayon nga pagsuporta ngan pag-ugop hit aton local government unit. And in behalf liwat hit local government unit hit Arteche, padayon kami nga maniniguro para maging marig-on nga bungto it Arteche ngan maging marig-on nga pamilya an kada pamilya nga Artechehanon. Damo nga salamat, maupay nga kulop ngan maupay nga patron ha aton. A big hand, please, to our beloved mayor, Mayor Buad. Dako aga nga pakpak, dako. Okay. Oh, salamat. Okay. So, this time is the reading of criteria for judging the marching band competition and the introduction of the board of judges. May we call in the beautiful tourism officer, Sarah May Ofaple. Maupay nga kulop, maupay nga patron, marig-on nga bungto han Arteche. Thank you for witnessing this activity, no? So, the 2023 Marching Band Competition for Elementary and Secondary will be judged according to the following criteria. So, may-ada, magpareho an ira criteria. First, choreography, coordination, and innovation is 40%. Artistry and aesthetic appeal is 20%. Mastery, precision, and teamwork is 30%. Costumes, implements, and adornment is 10%, for a total of 100%. There will also be four special awards: Best in Musicality, Best in Choreography, Best in Parade Performance, and Best in Band Uniform. Each marching band will be given 10 minutes to perform, an additional 1 minute for the entrance, and another 1 minute for exit. The 10-minute time will start at the time the bandmaster will salute the board of judges. At this point, I'd like to introduce to you, it's an honor to introduce to you the members of our board of judges. Our first judge is a graduate of Bachelor of Science in Biology, a director and choreographer of the 2017 Grand Champion Borongan for the City Fiesta of CFNHS, 2018 first runner-up, first provincial intertown marching band competition, 2019 grand champion Can-avid Town Fiesta, and 2019 grand champion Borongan City Fiesta for Llorente, for Borongan band, marching band. An entrepreneur, and he currently works at the Provincial Tourism Office. Usa nga makarit nga band trainer. Let us all welcome and give him a round of applause, Mr. Kim Velarde. Our next judge finished her Bachelor of Secondary Education major in PHM. at Leyte Normal University in 2004, finished her Master of Arts in Education, major in MAPEH at Asian Development Foundation College, a physical education instructor of Eastern Samar State University, a former Miss Maydolong 2005, a licensed Zumba instructor, a cultural ambassador in dance with the world-renowned Leyte Dance Theater of Jess De Paz Foundation in Tacloban City. She traveled the east and west coast of America in the year 2002, 2005, 2007, and 2014. She represented the Chingay Festival in Singapore in the year 2000. She is married to the former three-termer Maydolong Councilor, Honorable Gil Gilo Corrado Jr., an event organizer, a freelance choreographer, and former head of the Human Kinetics at the Eastern Samar State University, Borongan Campus. Let us all welcome, welcome ha marig-on nga bungto, Ma'am Gloria Cleta Corrado. And our chairman of the Board of Judges is a former dean of ESSU Arteche Campus, the founding chairman of the Padulong Festival of Borongan City, a choreographer, pageant director, and events coordinator, at present, the Provincial Tourism Officer of Eastern Samar. Let us all welcome, Arteche is his second home. Let's give him a warm welcome, Mr. Neil Alejandro Pinaro. Thank you, Ma'am Sarah May, for introducing the high caliber set of Board of Judges for this year's marching band competition. Ano an sequence, sir, Ma'am Sarah May, for the presentation? Draw by lots, nag-draw by lots? Okay. Our sequence for the performances, first from the elementary schools category, Catungsan Elementary School. Number 2, Carapdapan Elementary School, Tangbo Elementary School, and Arteche Central Elementary School. This will be followed by our contenders for the secondary schools marching band competition. First performer would be Dolores National High School, followed by the Arteche National High School. Okay, ladies and gentlemen, the most awaited part of this afternoon event, the marching band competition. The first group to present has the theme, Little Prince and Princess Rock the Ages. The concept of presentation is from 70s and 80s and Taklaan Festival. They will showcase and perform different steps and music inspired by the 70s and 80s music, traditional dance Kuratsa and Taklaan music. The show helps them practice not only musical skills, but life lessons such as teamwork, commitment, and consistently striving towards improvement. The members get to experience the long-term effect of working toward a common goal. Ladies and gentlemen, the Catungsan Integrated School Marching Band, Elementary Category. Trainer is Gerald Caranzo. The head of the agency or of the school is Ma'am Zenaida Mingolio. Again, a big hand, please. Catungsan Integrated School. Moving on to the next contender. Okay. The next group has the theme with an OPM music with a twist of Taklaan Festival. The concept is a marching band with Banda Rayhak featuring OPM hit songs with a twist of Taklaan Festival using variations of the following repertoire. It is a group of young music enthusiasts that come together, create moves and dances, and perform at their utmost level, that the spirit of competition is not the primary concern, but the heart of willingness and perseverance will come on top. Ladies and gentlemen, please welcome Carapdapan Elementary School Marching Band, the Bulilit Marching Band, trainer Earl Carl Perez, Beverly Florence, Kuso Ray Amade, and the principal is Noel Cortiza. Damo hira, damo. Chacha eh.